Heno, da ni yn Dinbych, gyda darlun yn cael ei arddangos yng nghaffi'r Pantri. Fel arfer, mi fydd cefndir y gwaith yn gyfrinach tan ganol yr wythnos. Sgynnoch chi ryw syniad be nath ysbrydoli'r artist? Nagos, sgynna i ddim syniad o beth yn ymlaen, o ran beth dwi'n edrych ar, dwi'n meddwl bod yn edrych yn neis, a o ran lliwiau felly, ond sgynna i'n syniad be mae'n lun, na ddim byd eto. Sac di'r New York State yn NYS, dwi'n gwybod. Ella fod o rhywbeth i wneud o fo. Be ydych chi'n ei weld yn y llun? Wel, gweld môr a mynyddoedd ar hyd y pendraw, ia. Mae'n lliw glas ac mae'n edrych fatha môr. Sa'n ni licio cael ar y wal adra, dwi'n siŵr ynda. Mae'r llun di bod yn y caffi ers 3 diwrnod bellach, a hyd yn hyn, mae'r ymateb di bod yn gadarnhaol. Mae'r rhan fwyaf yn licio fo. Maen nhw'n licio be maen nhw'n weld o felly, ond dwi'n lot mwy o'r ifanc yn dweud bod nhw'n hoffi'r llun. Wel, mae'n lun neis, mae'n llun neis. Dwi'n licio fo'n di, mae'n rhywbeth cweit dramatig neu rhywbeth amdani. A mwy o'r ei hun yn dweud o na, bod nhw'n licio bod nhw'n weld o beth yn jyst yn llun bler. Mae'n bach yn blaen, di o'r llun, de. Dwi wedi sbiad arno fo, dwi'n dal ddim yn gweld yn byd ddim gwahanol i be o'n i'n weld o'n dod blaen. Ar Fenthyg yr wythnos yma, mae Ynys gan Sonja Benskin Mesher. Dathliad o harddwch Ynys Enlli a'r elfen ysbrydol sy'n perthyn i'r ynys. Ond nid portread o Enlli yn unig sydd yma. Mae'r artist yn archwilio'r ffordd mae ynysoedd yn gyffredinol yn cynrychioli'r deheuad am rwla gwell ac am bywyd gwell. Ydy darllen y datganiad wedi newid eich barn chi am y llun? Wan, dwi'n dall pam bod nhw wedi wneud o, a ti'n gweld mwy yno fo. Dwi'n gweld y mynyddoedd y well ac o'n i yn dechrau rwach, ynddo, mwy clirach, felly. O'r tro gyntaf ti weld o, o'n i'n gwybod syth na hefo'r ynys, hefo'r ynys. So ynys, is clicio'n syth, a 2 ynys neu 2 ynys neu cefndir, ti'n gweld yn syth. Well gynnau o wan ac pan eisiau weld o gyntaf. Dwi wedi dod i licio fo mwy, mae'n siŵr achos bod fi'n gwybod beth ia. Mae pawb efo barn wahanol ar y llun. Mae'n cweit doniol i weld be mae pobl yn meddwl amdano fo. I fi, yn hun, person, mae'n rhyw un donog, chymod gormod o liwiau glas, y llun, de. Dwi roed i sylwi gymaint ar paintings y lun o fan. Dwi roed i meddwl in detail beth di o. Dwi jyst yn sbiad yn meddwl, o, ma' hwnna'n edrych yn neis. Ond ar ôl wrthnos yma, mae wedi gael lot o wahaniaeth, meddwl lot mwy am beth di o, a pam bod nhw wedi wneud o.